Tumuliyoli konga chinse ibere toko chakane ngana gwechania kurwa chinse motinye tiko kagere mna oya gose asomunga ka w'imyaka 53 nene gose 84 akagere gwesungia na kwerusya gumbuaye mubere wayo nyaraka bagotoka gosuguna ine asomote bwe lipera ekolekyo nigo kya gosaba menyi abo sebagikeria ebikole ibyo byarakanire bikomentekana nabo igo obotukini go bwaye na kigwe waraboti urwo nigo rwaleganirwa no Molikito Daniel Onteri. Ase bikole by'abantu kwerusia magima asorogongo rwogusi byagendere komentekana ase chimbereo chiguru kigima ekole kya bwangoiga niko kene kiwa umugasolero ase bunge ya Kitutu cha South Miye ward ya Nyatieko asaba minyi bekenyero kya rosiaga baichanigwa negekole ky'umugaka w'imyaka 53 nene uyo umubere oyo toka wosongana ine asomote welipera mugondo kwae uyo kagerwa gweita mbarabare nasumubere bw'umugaka egati y'ibintu biriya byatoka roro nengasi yakagerwa gotumeka chingaki chigekole kyo egoti enyimbo nemboli yasibiraroro Nyagosira Andrew Mose Nyabicha nigegotebekana babere bagotwali ryumana ryegenka no murugyo ye asege kabono na muno chinga cyumuga katindire igento yakagerwa koirera igetambokere kyo ngora cyaro ndigibona nje mutureti gwekenyoro amagosa maka nyumba abantu babere nabo bakogosana nyumba no mungena na ija narangeri umwana oyo koro kudagiras no na mama mwabo koro kucheni twakwana amagosa make aera nande bairanirana lakini wona korara musego setima idingangi kiamogechi tandete tripoti ocha kwengenda asense mwende segeto nigo yarwegwa asaba nyuma ine wanchana wagikoligia chinchera chonsi usiria eliomana ligenka bunencheremo yogokia nibikole bingabu nibiga amagoso nko bali chinyumba bona chigocha nakuminga mose esabali ale ko chimoroja na kiebo yingenje na mukwe boy mamanya kwengenta abaga kabaminto tuwata basauli injubolia ukwanerwe omo MCA we wodi yo muske Amoso Mweri nigabero yo wangoiga kugikiri bikole byo oteba nebibe na nachikobeka emerobelyo yo kwaligania amigiryo igoro ya afya yo bongo igo ntebenga maybe suku siruku kwanko yana tigevenga maybe ne step to jugotek una abarai asendo no MCA mo MP to na abagambi una assistant chiefs so nigentega como lakini kukagera to tebenga no se itaiga ubu nywe gubwa marubo ichwera mono ando bagoteba se aba science bari basomete kero monto wasibirake nere raisi gokolegen ebintu bitali bya mubero Nyagosira ni gorosi wa sensemiyo nabo bisa vegetaseni kyanyanchwa wikase nkendo ya Kisi Teaching and Referral Hospital chinga kibotuki bwacha kigwe nkurubudire getaseni kyagetembe kurega se kaunti ya Kisi litrene ngurko Daniel Ontiri.